Matou ia oe tamali vai no le aso. Matou whalatalata atu ia te oele ni e ia i le whaawawina matou nanga. Lo whangia la ufiole ni e ia la whanau. Mai se fo ile ni e i la tau o lo ngā whanunga ruenga nei taime le aso. Nisi fo i la tau o lo wanga i atu i moto malawa i le tuolo wanga di lei. Lau pui pui ngai lunga au wala. Mai se le li e talo ta mai lua nga lei. Lunga o penga te langi. Me anua i o lau tala li lei. Ia i le Atua, le mana o lau a fio. E wha amalo o loa i o matou loto mo matou o nganga. Wha mangalo o matou suri tula fono, o matou wangasala, o matou sise. I luma o lau sila whangapa ia. O no Yesu a wala toi le matou te talo. Amen. Ia, talofa lawa sa moa. Toi wha talofa tu nei wae no le fiafi. Ia, i lau mai. Si fo i lau mai mo mai nei wae no le fiafi. Ia, lewa tato iai le pai wina o tato o nanga ni fo i yaso. Nei Manatua ma le langona. Ia, o iai pia lea ma le lei o le Atua. Awa lana whamalulunga, malona mana whaiva venga. Ia whai fo e toi tai mai lo tau soifua, maso mato wola. Nei taimi o le aso. Ese ia taimi o tūlangi o ropa pēnā na tātou nopia iai. Ia ai tautonunga. Ia o le silisili ese leo le Atua. Ia o whai ai o na e sila mai. Ia ma ua wawai atu hoi. Ia, i loro tō sangi fia mai, ia me se fōi. O le whamalolonga pa ia le Atua, ia tō umalawa. Watu le whamaloma le whakatai, ia, i lau whainga ruenga. I suma i whawhia ngainga, ma lato whaktua. Pau auna le Atua, ia, i lau tō talo, ma lau tō nofo tāpua i me fōi. Ia, walawa ia so se au oranga, ia, ma so se por kalami o lo tautua i ngā ewhina ngalo le li. Ia o le li inga lava, tātou te whaafoki i le Atua. O le eule mana, o le eule pule malawa. Ia, mai a tau nei, ma le sunga te ina, ia le atinu, malo fōu, mafulu, ma te whaataro whaatu. Ia, i le suafa whaapele pele o lo tātou waliki. O Yesu, ke riso nei vai ma le aso. Ia, ke Manatua malalangona. Ia o lea tūna atu loa i le uso a auna. Ia wā fwoi lea mata ino o tātou por kalame nei vai no le aso ma le ngāna alu. Ia, malo pasta. Ula noa ia, i le tua. Ia, sa moa. I Manatua la tātou saulo i tātou. Mata ako nei tūna o le aso. Ia naua e sila ni ia i le tusi. Ia, Efeso mua. Foi como se whamata mai koe luas kuma le tonu. O lona winga, o le tusine uma tua o le chapter a koa. E luas fulu ma le tolu ia ona foi upu po uma vezes. I le chapter le mua. Ia, na foi lawe sila le ia i le urutala lewa ma whaurutala ina e tua ia le tātou matau. Ne fwoi tū lau le aso. E lau e sila le iai o se fesili. Po e Manatua le Atua. Ia o le fesili mo tātou ma. E le whapea ua ma tua i lunga ia le sili lea ua whai whaurutala fwoi. Mo tātou le tū lau le aso. Ia fwoi le whapea mo utou na e te mai moa mai ma sila mai ho i le whaso ino le upua le Atua le ai. E includo e hui maua. O le fesili mo tātou ma o le tine o Keriso, o le au whatua tua oma, o le au Kerisiano. Le au fia mai a tātou tonu i le fesili lea. I so o se taimi, so o se aso, so o se itu la, so o se minute, so o se kone.
ia tu oi bel fisili le yo to fina ngalo ia mama u foi lo e ta u atene fea ta tu te o ia o le ulu fafo ma le ulu fale o lungo ala tu tono ta vale o tu tono fale fai ngā luenga o tu tono maota malawa tono malu malu so se mea ia fa manatu mai bea ia le fisili le ia oi ia fa pego i mau po e Manatua le atua Amen. Aua iei taimi e tātou te le Manatua i le atua o ina solo le lei se mea o lai te anu e whai ma e una ngalo i le atua ia oi ai o le taimi e tātou te whetaia inga i mani whawhi tauli mani whati whaata mai o leo langa nei taimi tātou te wheisinga i ni whawhi tauli o leo langa nei mai sa waringa nei ia pei tu mai lolo mawhawhau le atua pau a leo o resi tangata e wherua ia muka whao o ngalo a ia le atua e kaimi e kupu mai lolo whaaro la kua manga kua lo e risi kakakare atua e o le mafuanga tonu le leo o ma whiwhiri o i le whaau tala tu whape le fisiri lea po e Manatua le atua e Manatua e le atua po le mea matua e le Manatua se atua o na ua nau e fia na e te si la fia o na e solo lei a mea ai solo lei a me uma li taimi fa pe taimi ni le ke le songi mai solo lei a me ai ke ia ua e fa longo ua o la vele ka vale se si o walo se si o lo ai no va pe la vele ta vale lo kinga inga lo ka o tu lo e bauta ngase la ua ka u fa le mai mana ma e como mai ka dina fo manga kua e si ka le atua manga kua e ngai bele se isa mo ngalo le atua sa le ei ma se ma fo fa le atua ona o le solo le lei o le olanga mai i tele o tai Manatua fo i upo ala apostolo Paulo kusia ko lo ma tali ia fa le nganga o Timoteo fa Manatua to e kusi me ko fa fui ko o aso e taunga le mu ai ma aso e le taunga le mu ai fa ngofie o aso e le lei ai ma aso e le lei ai o aso le lei e ia foi la ma aso le ama ia e te le Manatua la le tua pe ale lei aso pa alu le lei le aso ma aluenga ma fe au ma fu fuanga ai ale le lei lo le aso o fe taia ina lo man fa fitauli o ani bea ko ai manga kua lo le o le tu e a mai lo la le sili to e Manatua le tu Hallelujah be o le winga tonu ale pe akaku wa vai le kusina o le a fi mai le ukala le uma fa ko kongo kusina ala apostolo Paulo i le ekalesia le Efeso pe ona ma fa so mua ole muule ole ekalesia le Efeso nga le fa lu nga ku vai ia apostolo Paulo Hallelujah ai i le ekalesia le o Efeso na fa ai o mai ele malanga longa lua Paulo i le muule o Efeso tu ai loa kula ma pisila i le malanga longa lua ma ko a kula pisila ma piki mai la apostolo mai o le ai le Korinto ai o le ku le o elengi o Greece nga mai la le va o le vasale va ai ia elengi ma Turkey family le ai le ka o Efeso le taimi o Roma taimi le kusi mai la apostolo i ole ai ke un saul malanga longa ko ma ko le ai o malanga longa lua
Alu le apostolo I Middle East. Ai koe ka milo mai lunga oso mai lai Antioka. Ma kora fiong pa ia le tua rua Antioka ngai. O Antioka Isuria. Le sa fai ma senta ole. A koe le apostolo o Paulo malanga au malanga matangata I la ko le nga oso mai le malanga lunga koluna. Pa saulo le apostolo maka I le karesia le por mu ka o Efeso. Ia alu rola ia vai lunga te roa ka milo mai Filipi sau e lengi sau e Korinto sau ere ko ia fela ia. Leanga leo ka mai lo fanua. Sa lenga maka I le karesia le por mu le malanga longpo. Ai ke walu a poskolo ka milo mai lunga sau e lengi sau ere ko ia fela ia. Sa lenga fa ai o malanga lua ai maka malanga longpo. Allo ka milo mai o the west sau role ko ia felo ia. Sau role ai ngai lo mai ka penga I loma ami ia fai au mako inga re karesia mai lo ina. Fa ma vai lo ia lu fo I lo malanga longpo. Le kusi dia. Ole wo kusi mai ko ngol fa pui. Alua ko ai loma po yo I Kaiseria ma wa ko ai Salema fai yo ma fa masimonga se saulo long fa edi ko ia fevela I sawa fa saulo lo ia lai kusi mai kusi amen ka kilo la ye ko mo ko I mana malama le le apostolo le karesia le amen ne anga fa alua nga fe apostolo I le karesia le Efeso ele yo el malanga mo ele yo el malanga mo nga malanga longa lua fa I mal malanga mo nga maka mo ai fo ia ku I malanga long polo ni ko ia fe ia ala ko pasi ala ko disi ai ngai la lo ku na pe au mai ko inga o fa ma vai alu ke lo na kus ole la fifi mai ia le fisidi ia po Manatua le Atua. Le ole se Efeso. Ole se Efeso markemi. Ole se fe au. Ole se o onga. More karesia kemi. Misela le karesia ka ko samo. Amen. Le amale kalamo ku ko magfiki la le mala matato ngana. Ole ala matana no Atua ma ua ia tato ngana. Ma ke sine ko ia ole ke msiano ma le tangata fatu tua misero tino ke viso. Ia mare au fai nga luenga pa ia le langa le intu umai ia paulo ma le kanisi. Mare au ke msiano le kongolo. Ole aile mo ia Efeso. Amen. Ole se Efeso. Fa fer ke mini. Mari kusi le mo ya kako. Haleluya. Manatua Efeso le onu ese. O kako wala onu ese. Kako au mai ala le kusi le ala apostolo le nga mai le karesia le ya Efeso. Au mai sa olona ya ka. Ole anu nga ia o au inga ela kako kimi. Nang kako le karesia kus. Amen. O samo male au fatu male au kemsiano male tino keriso ia samo o tatou o le karesia kris le ala ka kala mela sa mai na ka ai foi la ia foi mo le kus mo fa mo le kusi le pe o no fa ia tu fa luanga ku vai la poskolo I mele fa Efeso akil kilo ia usala lewa ole a waipe pe yai ala poskolo le kingo ale me lewa to pui soli ole mo ka kala mai ela le loko la poskolo le le kusi na aka ko mo la mo ka ko ma fa lo lotto I mele wi ele o yai paulo le kingo ole yai paulo le loko fe me ka ke lo ele loko la posko ya ka le fa pui ka ke lo ala le kusi ka ole loko a ko la posko
le ko pongo kusi le mon kusia le kusi le mo ma fa pe ka o ngai foi a pe o le ora ma ta tu fa pe o le ma ngai o le fa ka ki mo kusi la poskolo na ngofo ala poskolo paulo i o ke le ilo e ke mi mo mar ke mi lo nga fe e la poskolo ia le aire po le mo ia Efeso penga tau kala ngi upu fa pe o upu le tau kala me la poskolo i pusi amen ko ke le lo penga fa ia ko paulo ia Efeso sali se fa le ko me no e ko ke lo la poskolo Aleluia. Não porque lo ora psicolo ale bua tau ke ni lo me ale o ke lo kun busi na mo la foma ole mo ko ai sa stulo o ma ko ai sa sa o ma la psicolo no lo ko ko busi ya Amen. ai se o ma ki ngole lei la psicolo ele ko va ai makka va ka le ka le sia lau ai lo le lei ala psicolo me o ia Ele pa feka ko te o mani po ma mang fai ka e sabaringa ia o mang ko le o ia o le o e ka penga mai sa o ke mo fei lo ai ma le ku o i le ai ma se fefe o la psicolo me ka o le oki ora bueno le lei la psicolo me o ia le foi la o lo le lei la psicolo nyanga o i le malanga longa kolu le nga amigo inga mai la loi le nga fai ya o po la psicolo ko ke le ko vai o maka ko ke le ko vai o maka ai o le mea nga o le sa wala poskolo malanga mulmuli afe e Efeso tori ni ele tua o sea o onga a ko le mo ka ko au ma le tua ka ko uma o onga le o ka ko fa ru penga le ilumbo le tua o ka ko uma le sila le tua o ka ko uma o anga o pa fem ka ko no tanga le komu ia le fio pa ia le fa pe a o le kai mi le vala au mai le tu ku lo le fa ngalo pa ia le tu su mai la sunga pa fia ngainga su mai la sunga o le kanga ko le tu le le upu le fa mai le au nga le ie ma fa ma on ka ko fa pe no ka ko uma o nga le tu le al ka ko me fa ia ka ko le me ka o le fea va kai o le ava o le si au o ngai le si au o au le va ai mau la lo le si au o ngai le si au o le anga le ini me fa pe ngai lu mo le ku le aku fa pe o ye sini o ye i lumor sil fanga le ko kusa mo da ko ka ko anga au ai kilo ho ila le kusi o le afi mai e pisini le kongi si le fia le apostolo ele ko va ai i maka o se si le kalesia le o le ala wa mai le kusi Amen. e fa ma losi mai ele kalesia ma le au kelsiano i le o langa la le i o langa i so uma Amen. se ia o i le unga o mea o le me fa manga ku mai apostolo i fa manga ku mai nga ke mo pe fiku mai fa manga ku mai e Efeso nga maliu ke riso le sa kaulo inga ia fa sa o lo ko inga i ka ko mai le amor poronga ma le sa ba mai ko le ia mo ka ko leo ma ko i ka sa o mai o Paulo o ia la apostolo ko i sa o mai fa foi ele apostolo lo ma loko Aleluia.
Wai loa masila fia le leo ngaka o le tu. Ko e paua leo lang kusi. E a mai le kalesia le. O mai lo le oki ai. A le o mo fai lo mo fai. E vai far pui pui. O le far pui pui. O le mafau ma le loko o le apostolo. E pele ia e kalesia ia komo asia ako. Pe o le kele o ama kusi le, o le fai pui a kusi le kalesia, kusi le e kalesia, kusi le e kalesia, kusi fai fe au. Vai e. Pa maka ang ka ko ya. Ai no ka ko mangkua le ko. Pe a fa pe o ka ko facing ia ni fa fika uri mangi mea fai ka o ngā le. Ele fa vai ele apostolo. Nga lu ele apostolo. Maku inga aku lo ngaola. Ele mangu le apostolo lo ngaola. Ya ke lo ya upu ko pusi nga le pusi e luka. O fo lo wona o ke le ngau ye. Se ia fa uma le fai nga mara o winga ia o Yesu. Amen. Aoki. O malia o ke oki Jerusalem o le ngoi tu. Ya ele yoki la piskolo Jerusalem o ki Roma. Ai vai ele pusi. Efeso. O la apostolo. O lewa mai le pusi mai o far pui. Alanga fai mo le malanga le mafai apui. Nga kaua ngau le ngu mo fo. Ai le ma apostolo. Ngau ora apostolo fia o Jerusalem o le kausami. O le fisili ai se har me ngau o ya apostolo fai ma o Jerusalem. Ia so kausami. Malanga o mai ngau ora apostolo ia o Jerusalem ia mau o kausami o Jerusalem. O le fisili ai se har me ngau ia apostolo fia o i kausami Jerusalem. Ai mangko o kausaminga nga lai e ala nga fai ka nga ka o le kula fongo le nga mai malako le ala kausi ya aso ia ko ke lo le maku anga le nga ngau la ko skolo fia Jerusalem i aso i o kausaminga i ukai au wa o le aso komu nga ke maua mai ai ukai o le fa ape so ele ku ele rami e o mai Jerusalem pa o ia so fai ko so minga i. O le ngau ka inga le o apostolo Paulo. E fia iai i ko so minga ia. Inga ia spread ai message le ia. Ia fa longo mai ka ia fa salala o alapi, Iran, Turkey. Le mea fai lo ko so minga ia mai maka ka i Jerusalem. Ai sea langa fa kongo ele ko o ko sa minga ia o ko mai i le mele o fifini e ko o lo ngo e fa wa e o mai mara pe se karfa kai ia fa pe o se yu kai o fu sa mo nga ke lo aso ko sa minga ia e la lo ia so ko sa minga le lo o Israel alu lo i Israel mai sea langa le fa kongo mai e o lo la ko ia la ko mai kai minga mai markula fo a fai ko sa minga o Jerusalem mar me ko ke mai me kom wanga renga ngau ele apostolo yang malanga e o mai na Asia da apostolo e lo da apostolo la kala ko sa minga manga o ai kili ai Jerusalem ai sia o ngai o le apostolo Paulo o i ngake mau ai ia Israel mama kangaka saipa langa le o waku le Jerusalem le ai la ku ro i spread ai lo message le ia ma le fe au le mala winga i Yesu pe o me nga le nga ngau ke le ia fa pena for ke mi Yesu e o lo i ko sa minga Jerusalem ia anu lo Yesu Jerusalem Nga ele sila nga Yesu nga o ko umo e ki fi aima fi ai mo mai a
o la so ka usaminga o kusa le manere nga mo la posko si alu ye sa le makuri ka usaminga a wala lo e po kele o ka kai le pele mo ni o tsara mo foi o mai waku mai e sara e lu fa sala la solo le ku i ku fio lo la ke lo aso fa ya la cosa ala ala fa ko mai o valo la ku o ye sa le mar be ku kilo ya tengo fo anga le o fi dia ku o ai lo mo e fa o fe o ye sa le ala nga wala ko skol le alu wala ko skol i mu esi e ave kala i kala le ai o lo ya so ye e kuri ala ko skol o ai vai bene le kusi foi lo era ko skol le ko fa lo lo ko o fa lo ka mu wala nga upu ina ko ko kele vai o maka a finga lo ile ko le ya le mai lo kusi le fa ma lo si mai ele de kanisi ai me a ole mu le ole mako ai maka ki ole mu le ma me le kupu e ko mu le ka o Efeso vai le kanisi ale ole e kanisi mo le ka o mai ko le il fa linga e dua ko le lai ka o yongi e kusi yongi kusi fali mua mai ale kanisi ale Efeso e kanisi e fiku lai ko kusi fali amen ele me na ko por kanisi e kusa ma kusi ngai fa mai o lo a ma do o le o wa I lo fa vai ne foi por fa faringa e lua foi por fa basta aleluia aí o como o le o wa I lo fa le kane si ele e ele me le kane si ele lo fa kanga le ale me le o si de fia e su la e kane si o ko la fa e ga kan me ka o le lo fa o le si lo fa como Efeso amen le kusi la poskolo le kusi mai le fa ma no si mai fa ma no si mai ia o ko ku mau le me wa o inga I o ko amen la le me le nga o ko ia o ko nga ma ni ke riso ile sa taulo inga ia fa sa lo ko ma ko uma amen e ala I lo ma ni le ala o kusi mai e a po I mai le ka le si I Efeso le ala vai le o ka sako mai ala poskolo ele o se o ora poskolo a kung pensava ai mawalan lo eles kanta Efeso kai mi o le wa bakul kusi e fai ka o soli pasta ma e ha kai kai se a poskolo solo kama ro so amen spa kai kai esa na mo ya eles kanta I pu fa pe mare kusi le ai ya la ngala sai le nga o le ku e a poskolo aleluia bakula le kusi le e pa ia kusi o le ele manga langa o le anga o le akua le no fa o sofia ai el perfecto le no kusi le e au mai la I fa malusia ai ele karesi le ala o fa lo mai pu mo foi pu mo foi pu no mo le so ka mo ve ka o foi fa so solo ko ele o sa mo mo ko ele ya pasta foi mai o Paulo ole aposkolo a Yesu Keriso ko ika o mangingo mai he ele aposkolo I kusi le ele kalesia I Korinto longa faiva aleluia longa kiuke o ia o aposkolo Yesu Keriso ka feka ko
O le halo wala au winga I kokongu o ngā ruenga le tu. Ia I loa le ekalesia. Ia mana malama le ekalesia. Lo ki uke ngai fai kokongu le ekalesia ke bisa. O oe o le fai fe au se kurou. O oe o le ti a kono se kurou. O oe o le a o se kurou. O oe o le fale kua o le tangata o le tua se kurou. O oe o le whailau kusi, o oe o le keu kupe, o oe o le kai le whairi, o oe o le kai le tima, o oe o le kai o le mafukanga ki ngā, o oe o le kai o le mafukanga ka mā. O oe o le whaia o ngā susā, o oe o le kama pese, o oe o le kenge pese. Kenge pese ai, kenge pese a Iesu. Ele o oe o se kenge pese o lalangi lani. O oe o le kenge pese a Iesu. O oe o le whaia o ngā susā a Iesu. Ia I loa le ekalesia ngai ke ngā lue ai. Lou langa ngai ke ngā lue ko kongu ole ngā luenga le tu. Ma ngai a pasta whakula le ka unga mai a apostolo. O longa ki uke ma longa whaiva ngā wala winga ia Iesu. Le ala o kusi ma le kusi. Kau te le iloa le keminga o mua ai. I le malanga longa lua. Ma le amakanga o le malanga longa kou. Penga kau kala paulo I upu whapea. So le Efeso. Ai longa e ko ke loa o le apostolo Iesu ke visho. Ele o ka ua mai kuspai. Le whako a mention mai le I. Ele apostolo o ia o le apostolo Iesu ke visho. Ese male manga ia. Pe a kako malama lama I me wapea. Kako ke le kufesili. Kako ke le sopo aku sopo silafia. Maso ufo iloa. I le kangaka le apostolo le kua. Le kangaka ngā wala au winga whapikoa I Iesu. E alu e awer ka leimu ese. O ngā ane. O ngā kako whaaloalo le kangaka ngā wala winga e Iesu e whai maa apostolo. Le se aka I kongo le karesi au kiwisa. O le ngā sa moa. Nia kako iloa, ia kako malama lama. Ni le kangaka ngā wala winga e le tua. As a pastor, as a leader. Ma ngai o whenga o kusi le pastor. Ao le kusi. O le whamalosi mai e le au kemisiano. I le mea lewa uma ngā o inga mua I la ko le apostolo. I le malanga longa lua. Ma le amakanga o le malanga longa konu. Alu I o ka amino mai e le koe afe sau lalo lesi ai ngai lalo mai o Efeso. Whama vai e loinga, anu loa e alo kurikuri kau sabi. Ai kau ngu I o Kaisaraia, ai turo masai tonu, sau I Kaisaraia, whenua I e malangkama o Filipo. O Filipo, lenga kofi whakasi ma Stefano, lenga kau ai e Paulo I ma. Kere I nope whawhera ngā whenua inga. What a story. Te a kako whai kau wha lei. I le upo le kua. Inga ia kako malama lama I whaka ki anga o mea le kua. Le kau ke vinga le kua. God of order. E le mesi mea le kua. E o ianga fuafuanga e le anga. O le mea kau ke vai e le anga. Kau ke leiloa. E whao ngai le kua le mea nga. E au wala mai e longa whinga ngalo I kukongu. Le waku I o. Kau ngu tūru masai tonu. I whea I le pangonga ke mingi. A ngai e kui Kaisaraia whailoa I ma Filipo. Malanga whangau kengi e kua whare wha mai rewhi onga pa ia le tua pera wheka. Pera wheka kengi e kau pou e kua whare whangau o nge kangaka. Nore kangaka mua le ngā aru awe le kala lei whea I Samaria. Lewa o mama ngofo e ngai I Kaisaraia. Lewa ka milo kamakau I maa.
Ale ko fika wi. Yo fo ye kun malanga long ko. So, okay, mo fo mo ma fo po akala le uli ia mo. So le au vai ku ya o le ka ngalo ya ke o wa mio ya so. Mala me le nga ma fai nga ka u ai ye se ma ko so se ke fa. Ai vi ye le ko le pe fe do ai le ko manga ke ya. Ke mo fo tanga ta. It's a long time boss. So le ale ka u ai ka u vai fa mangu ya nga le ko le fi. Ko fa le ya ka u ai fa mai o perfect ka u ma ke. Hallelujah. O vai sa mo le ka u. O vai le ka u yo ka ka ya lu nga lu nga le. Fa ma ka fa pe ai. Ka ko wa vai ku yo ko wa no ma ka ko fa ma u fa ma i ma fa pe ai le ku. Vai le me. Ai fa mai perfect ka u po. Nei lu ka ta la ku la ko. Amen. Nei ka ofi lo la ko ka po. Ele o fa ka u lo la ko ka po. Nei ka ofi. Meu perfecto, dole vi ile. Va ile e kusile. E ko fe ka ku fe ku lu. Amen. Foi mai. O au Paulo le apostolo Yesu Keriso ile fina ngalo ole atua. O lau tusi le nei ile aupa ia oi Efeso. Praise the Lord. Le aupa ia. Le au pele. Le au kerisiano, le au fa'atua o le tino keriso. Ifea. Samoa. La o le se Efeso. Ka ko mai e ka ko. O fea pas. Atua. Ranga le ka ke hau te ro. Le au pa ia e hau te ro. I'm a proud Kiwi. Le au pele ia o te roa. Hallelujah. Le au pele ia Australia. Le au pele ia Amerika. Hawaii. Samoa. Perkangia. Iraq, Iran. Turkey. Afrika. Fea rabo sala lau o yo ka ko pangata. E malama lama le ngana le ma ke kala moa ko. O ka ko le au paia. O le au pele a Yesu Keriso. Le o mako ai fa makala le mai. Le o mai le kusina. O ko le paia. O a mai lu so fu ma lo o le au mai le. Ka ko uma. Ia ka ko paia le pede. E kari e pasta ia visitinga e kari mo e malo visitinga. Am I holy or not? Ma ngai o le bekus. O ko le aupa ia oi Efeso. Wale ko ia se aupa ia e Efeso. Ko le aupa ia e New Zealand. Ko le aupa ia e Australia. Ko le aupa ia lai mai boa mai maka me le uso ya Amerika perkangia. Brazil. O fea lava o sala lau solo ai ngai o ka ko ka ngaka o ngore kala lei pe o le mele nga anu Paulo ami. Ia le ka kala fu ure mo ka ko. Ea ka ua kere ka ko ku fakas. Ka ko ngalu lue fakas. Amen. Awange yo mafai aku o ma ua ma kero paki. Aua foi e sa moa mai fa pe o e kero ku vem le ai. O ko o ma uso. O ko o ma ko fa finge. O ma o lo ko a inga i le ali. Vai kus. Le au pa ia o Efeso. Wale se Efeso. Wale se Efeso ke mi. A oi a me e u ia ma kusi le ke mi. A mai a ko.
leanga o le ka ke yai le nga kupulanga ni e au mai la I upuia nga mai e aposkolo ya Efeso a mai a uma ko ka ko o mai fo isi le sia nga kupulanga ia la ka fia pe ko la pule e o pule le a se fe ka wa ia te o tou le alofa tu noa. Le alofa tu noa. Ia le au pa ia le au pele le alofa tu noa. O le alofa tu noa wai. Hallelujah. O le alofa tu noa o le atua. O fea sai le alofa tu noa nga o le atua. Sai lo malo Yesu ke viso. Leo wa fai le kingo le alofa tu noa o le akua. E le whapea me le akua o ke alofa ia o kou. Ngā opo ma le mutu se kulou le akua. Aia. Ma wha mai le akua o ke alofa ia o kou. Fai lo le kingo o le alofa o le atua. O le alofa tu noa. O le alofa ku ese. O le alofa sili. O le alofa e ku ma kila le alofa o le atua. E le pe o le alofa o kanaka. E alofa ngei a ika ngangi. E alofa le aso e kasi a ika I aso e ongo. E le whape ngā le tua. E whaavavau le alofa o le tua. E le li liu le alofa o le tua. O ngā ngafi o le aso e o aku I whaavavau. Le alofa o le tua. Leo e whaalongo e kai ona. Marine iku aso. O mai a poskolo kou. Hea ia te o tau le rufa tu noa. O e mara malama sa mo me kou le rufa tu noa. Sai a ke riso le kau lungo sa tau. Inga ia ka kou sa roko. E ke whiu e sa ili. E mea kou sa roko e ke le maua. Wako a e mau o sa roko ngā mauni. Inga ua e karie Jesu. A le ka mangapu mai. E le wasa saa mai le roko le aposkolo e le karesia. Ma le au paia, ma le au pele, ma le tino ke riso. Le e kane sia Jesu ke riso. Ma le au whātua tua I to tonu o Efeso. Le alofa tu noa lea. Ngā whailo ma kingo. Na malingi ma masaa longa koko paia longa koko ka ua I lunga o le saa kaulo. O ngā oai. O ngā oai ngā ke mai mo me mau. O ngā o kako o msama. Praise the Lord. Ia le kua. Oh, hallelujah. Wai mai mane manuia. Mane manuia mai le tua. Praise God. Hallelujah. Wai lon manuia le. Neo makara ngoa ko ia ngafima. Amen. Nga ka penga ele kuon manguia ni fai la langi ngi kau ki ngofo ai. O nga ka ki loa ile le lofa o le kua. Me ka o le lofa tu no o le tua. Le lofa o le kua fa wa le ni liu. Ele ni liu wa ngafi o nei o ka o fa wa le ni liu le lofa o le tua. E ui o ka ko masala. Ma mu ula ka ko masala. Ai ku mau ole rofo le tua. Ele manga ole tua inga ia halu se kasi o ka ko le papi. Ele fai le papi mo o nga ke mai mau. Nga fai mo sa kangi manga nge. O vai le rofo le tua le. Male manguia le ka ka le fai upu le. O e ka penga manguia le. O e sa ungi manguia. Hallelujah. O e sa ungi maro wa inga maro fa ngau manguia le.
ka penga mo sa umi na ka kele lo le aso mari ku aso e fio mai la ka dio ka sa ula ka penga mo ka sa au ke palo ku ka ma ka au ke palo ku ma vale e vai ni e vai sao ia Yesu la fa pe mai no au ola ka mu Yesu le foi la finga ngalo Yesu ia ka ko wo o ku le manguia le ka ko felo i mai e le malo le ka penga e le ku le fa me i ma ka yo lu fu ai le fa vai inga singa me kasi o la rangi le ka ki ngofo mau ma wai o e sa e ke fia fa longo i upu ia la apostolo Paulo le kai mingi o le upu mo ka ko o le upu o le kusi fa mano sia i ka ko au ngi o ka ko fa vai vai le o e fa longo so mai fa longo so le manguia le e ke fia va ai le malore e ke fia va ai le mu le fa mai e fola i aulo pa mai ore e ye le samiki o aka e ku ai male la au le ola e foi matinga uma pa fe pe aka ko fa kamala sa bo ka ke le va ai a le ka ke fa longo ye fo fa inga ro po le ko le aso mare aso ai emo e nga ka ke le va ai e ke le o ai le o fa longo yu fa ma ro sir ga ko le ku e le ko e fo i mera apostolo i Efeso a o le o sa me le loko ra apostolo i lankusi wai lo le apostolo Paulo le me le la so mai fa ma losi mai a Efeso fa ma ngaku ko ya ko me ia manga kua mai loa ka ke fei loa i ma lo le ko va malus va mai le risiva enga ya o mai ia tatou sava vali foi ile anganga ora ka ko ngā luenga, ora ka ko savaringa whale anganga i le whai kino. Ka ko sava vali whale anganga i le ao maripo aso uma o le orangangi, ia ka ko whao ngā ka kau aso o le orangangi. A ora ka ko savaringa, ia ka ko sava vali whaale anganga. Ka ko ka penga whale anganga. O ngā area, o ngā ka ko ulu whale le manguia le. Ka ko ke loa le manguia le lalongi i le soifuanga ma le ola le ka ke ola i le olanga le se o fai ka ua kua sisi vai anga le fai kure pata i o kua koe lo le sunga pa mai awane i a vea i tātou mae mita vale it's a warning mo le au pele mo le au paia auangi o ka ko wola whapea ola me mika vale ola show off le anga kele fo yaka ngaka le kupungo le fiongo pa ia le kua la e ni mga kua bea ola mika vale ola lia vale fia i loa fia tangata e ala nga whapenga o nga ole wha maua lunga o le loko kele le vai maua lalo i liska ngaka le kongo loko e ala i o nga kupu mai le loko wapea o le mika vale a fai se mea i mga oa i e loa o mga ngaka o le mea lea e fai a wha maua lunga o le loko a le wha mai i aua o ke mika vale humble ourselves ave ese e leo se nganga mai le nganga pa ia le mea nga a e sa vali le kingo e ke ola le mea lea ka o mika vale a le wha mai lunga aku i o kou sava vali la lea nganga
e ona lo le mele fa mai awa ke mika mika vale rongo winga e le o le nganga le menga ki savari ai o ngai ki savari fa king o ngai ki savari fa mawalunga a le wala paka ia mai ka ko la piskolo paulo awa ko ke mika mika vale awa ko ke mika mika vale ngar wenga ma me ke faia le lei pe fa pe sa o motive ke faia se me kongo nga wenga le ai fa pe ke faia se me kongo nga wenga le tu o ngolo manga o ke fia sili ele muri me nga ke faia ai se la nga ke manga o mai le vi inga kanga ka ke oi so le o malo ese a sa manga fa alifu o kar ke leo fa alifu ale motive le fa ye ese se le motive le ke fa ye ole o lo mika vale malo fia i loa ese se le motive le ke fa ye le ala wo me la pas ko pa awa fa inga ia mu la ka la ia sa o le motive ke fa ye se me o ma fa mangu ia le o le tu ia basta Pasi aku ia le su. Bi ia le tu. Praise the Lord. Oh ia le. Sama lu partai lu sunga terina na lu ile aso ni vai leso. Tai tele la volta tu ainga mai mai. Tai foi jo no lo taimi. Ya le au tatu ia ile. Tu po kalame tatu o na mani aso. Ya, aftai le tua no la uku fasoa mo tato umalawa. Aftai fo i le sunga ia le tinu no le uku fasoa. Pe ona i tato tusi le vai mo leso. O fai ngā ia le tua e le malamalama i tangata. O le poto maleta mai o le tua e le malamalama i le poto le larani. Amen. Ai manuia foi le loto le fiafio no tato tus. Koe toi siati, toi siaki o tato tamata o e Manatua le tua. I ele li. E on tato whanongo longo matutoa i le fionga pa ia le tua neiasu. O le tusi mai ala apostolo i tutono le kalesia. E ona sau mo le tamai le tinu. Mamakua i sa saa ato le loto le apostolo le kalesia. Ua mauti noa mai loa le apostolo, e le koe ku vai kongo Efeso. E le koe o i kongo le kalesia. So, o le au mainga le apostolo lona loto, ma le tatalaina mai o lona loto i le kalesia ato. Inga ia i loa i le kalesia. Lona tūlanga, ma lona tangata, ma le mea le oi ai. Amen. O le ale atale au mai mo tato, o le ata o le whao la tanga ke riso mo le lalolanga. Ngā makua i sa saa mai ai le atua lona tangata. Oi, lona atali, lona alopeli. Ngā makua i whaangau ngau e le atua lona tangata ono i tātou tangata ngasala. E ona whasoa le tamaia le tinu. O le whaaulatanga, o le larolangi, ma le tātou whaaulatanga. Na ta pena mai e le atua e li whaavaina le larolangi. Aisea, nā ngai e sila fia e le atua le taunu unga, o le larolangi na ia whaia. E sila fia e le atua. Aisea, nā ngā lenga mua wha le tonu le angelu le o musfelo. Ameni. Sila fia le atua. Nungo winga o le la sau foi le ni le wha le anga le larolangi. Le fofoanga. Ai na tapena e le atua le wha ona tanga. Mo i tātou. Le alofa tū no leo le atua mo oi. Le alofa tū no leo le atua mo i tātou uma, mo tātou ainga. Oi. O Yesu Keriso, o le mea alofa fua i fuaina mai, o le atua mo i tātou. Le au pelei, le au whaatua tua uma, le au kerisi anu.
Me ale tala le apostolo. O a'u o Paulo. A tonu ele oes apostolo I tonu le kalesia. A tonu ele oes apostolo I tonu le ngaluenga le atua. A o oe o le apostolo I tonu o lo ainga. O oe o le apostolo I tonu o le nu. Ete momoli ina le fina ngalo le atua I tamata. Meile a Paulo. Ina wa umon fa manuia le apostolo fa metala le apostolo Paulo. Ia tatou fa fetaia le atua. Le tamau lo tatou li ioi o Yesu Keriso. Aisea, ona o ia leo wa whaamanuia mai a te tatou I lale amanga. O le manuia leo le kalesia. O le manuia leo le tino Keriso. Oi, le mea lufa leo au mai mo tatou. Le alofa tu no le tua. O le mea alofa fuaifuaina mai a le atua mo tatou. O ila le ta otoi, le whaamanuianga a le atua mole I kalesia mantua mai. E ese ia le whata o tonga o tuse le apostolo le kalesia Efeso. O I le whailoa mai ai e Paulo, e le ngata ua toi ta pena e Paulo le whakerisiano, le leinga ma le atua. A le leinga fo I o le vāo, le stangata ma le stangata, I ko kongo le kalesia. Amen. E se le matautia o le ngā luenga fola le apostolo. O le malosi anga leo le kalesia, o le ngā lulue whaatasi. Amen. O le matafa I oi lea le kalesia ma whaata oto mai e Paulo, ma au mai e Paulo le whaavae mo le kalesia. Mea mua ia ngā lulue whaatasi. E iai le whi oi ea, ia iai whi whaamawhana whana. Mea lona lua, ia ola le kalesia le ami o tonu o le tua. Amen. Ia ola le kalesia I le whaamamaina. Ia ola le kalesia I whaapaiaina. Amen. Aleluia. Ma le melon tolu. Ia iai le whaamaoni o le kalesia, I le olanga whakerisiano. Me leo Paulo. Ia tatou whaaftaia le atua. Oi le atua, le tamā o lo tatou o lii o Yesu Keriso. Hallelujah. Amene. Glory. Aisea, le anga leo ua ia whaamanuia mai a te tatou, I manuia I lale anganga, I mea o le langa. Ona ai, ona o Yesu Keriso vai le iei. Tatou o le au peli. Amen. We are the body of Christ, you are the beloved of Jesus. Amen. O tātou o uma o na filifilina, o tātou o uma o na walawina I le atua. Whamele whai upe whaapei o na ia filifili mai I tātou ona o ia. A o le I whaawaina le rangi si. Le tapenanga le atua. Glory. Hallelujah. Le whaolatanga na tapena le atua. Na ia tō fia oi. Ai le whawaina le rangi. Aisea. Ina ia pa ia I tātou ma ia le matau le ngaina. A le whai metus pa ia to ina ia aungi mika vale I tātou. Ina ia pa ia I tātou male le matau le ngaina I ona luma I le alufa. Si, e se le maanga I o se kalesia ale iai le loto ngā tasitasi. Iai le matutua whale nganga. Ea, e wa aia ai le fi le mu o le atua. Ka ko ke wa aia ai le alofa tu no le atua. To e Manatua le atua. Glory. Hallelujah. Ia le atua le vai mo le asu paftai fo ia tamau no le tatou tuse pe ona tapena ina mo tatou. Manga ia ia le le sa fa longo ai fa so le sunga ia le tino. Nga makua I ele I koi ia se si bea koi ka ofi la poskol. Nga ia makua I sa a atoa mai lona tangata. Nga ia fa ai loa atu ia Efeso. Le mele lunga loko. Amen. Le ata leo Keriso. Nga ia
sau se wala mo lalu makua I whaangao mai he emptied himself. Amen. Amen. Ai sea, ono o tātou, tangata ang sala. Amen. Ina ia toi mau ai tātou le tongi ola le pe ona whasau toi le sunga le tunu whai koe fitu. Anga toi koe vana. Why? Because we are the chosen people. Tātou o tangata filifilia. Mai wha pe ona ia filifilia mai tātou. Ona o ke riso. A o le I whaawaina le rolang, ina ia pa ia I tātou ma ia le matau le angaina I ona luma I le arufu. E vai le wheme wheo koe lima. Wana tō fia I tātou, ana mua lama. O inga li whangau Abraham, li whangau Mose, li whangau dau perfecta la wa apostolo. Ele foi se acampo pa. We were chosen. O le wanga Filipini mai tātou. Amen. Ai le whaia la ele atua le pafi mo lana tamata. Amen. Hallelujah. E tusa ma le pule tu noa lona fina malu. Ina ia vi ia ai lona lava alofa tu noa usilisini. O lea wanga le leifua mai ai o ia ia tātou. Ona o le wa alofa ngia. Amen. Oh, hallelujah. Si o oe mai tātou uma. O tangata wa alofa ina e le tua. Ka kolo e le whaiko le tua. Oi, le peli. Ma le pele ai. Ma le aupa ia. Ma le aupa ia. Au pele. Pero so au le fa so atu le tinu le tulanga le wa yeita I ele. Eu ta ye le feu po e ono a. Ya mai lo fitu mai le vana. Ese le fa maoni o le tua. Ese le sili ese o le tua malana ngai oi mai mo tatou. Tu mau ina. Ta ofi mau le fa tua. Amen. Pe ona fai mai le te mau le masani o tau e le sunga ia le tinu le ngaluenga lo tau pe los fulu ngai le mau ngafai pe losu marfa. Ngoko ai le ola a tola poskolu. Ngaki le koe mangu mo I longa ola aisea. Langa wonga I loa. Ai le I o mai le wala au le tola poskolu. Bo fo I mai le wa ai ala apostolo I lona taunu unga. Longa I unga. Amen. Hallelujah. Tau whapenga kako. Kako ke ngā lulue ma le oli. Mau kako ngā lulue le fina ngalo le tua. Alau kako I loa le kako I unga. Me foi la le a o tene a fatia I fo launga maluka le fo launga ke visian. Ile ia ma se me po le vale ai. Amen. I say because we know. Our reward is waiting for us. Our destination, we know. Le mea kako ke kau muku ai. Ia le atua le mea fiafi. Glory, hallelujah. Po e Manatua le atua. Wa mai o le nei asu. Ia futato wanga atu le fai ungo le nei vai asu. Ia, siaki la vai oi. Tu la auna tato po kalami. Glory, hallelujah. Ia, so let you know. Ia, vi ele tua pasta. Foi ma le pole tua nei. O ki koe fia foi kasi era foi punga e lima. Asi fai atu foi ia sau pamarosi ia. Ole o I tātou te loa I le le fio pa ia le tua. Amen. O I foi kau ke loa I pe o le talama fai le tua ua mafia. E winga le upo le tua. Amen. E le ai mo se si wa pe ua perfect. O ako ko le upo le ko. We are all learners. O lea kau ke a oa. E o mai ale wala au le tua le ko se fua ma so ma ora. Kako o le mawhai o kako I loa uma le upo le tua le ma mea le fina ngaro le tua le kongi e le mawhai I skaka kokas kako wa ai le rofo le tua I e kufa mai kufa e fule le spread le kuana ma upu ma e mea me ia ma au kako uma o le mea ngai ki sila fia ma ke le loa
me ngau aba kulenga ngole tu ya ngau ilo ai makeli lo fa ko ama ilo ai ma o nga e fa so ama ya ta amen o ama ilo fa pe o na e o fa so ama mi da o ma le fo o se kai mo le fo ko fa lo ya kai pe ko la o se be le o mai le nga pa ia ma ama makufa ko le ma oi paulo se me lo fa lo me le tua ia ma o makufa ko ava vela ke fa fofonga mai fa lo mai ia pe ma lie lo fa lo ia nga isi na fia de o le mele le o mai le ko ma o makini va ko ia o ko a le fa le me fo e ko le tua ia o ko ki di va ma ia nga ma o fo le ma o o vai finga no le tu kau ki ngā lua ka kasi whaari koe le tua isi mea ia o kongko kufa mai lea mai loa pa isi au au ma le tua ia o la fo se mea lai whailo mai le tua ia ma o makiri wākua ia o mea lai le maki loa le makiri wākua ai ke ua o whafonga ko e tino ke miso ma le o whakoko o whamangumia koe le mo le tua i kofi ngalo ko wa e le ngalua o le tua e whapenga o le tua e le pe o ngaka selfish o le tua pa ia help i anga au ma ka ko o le winga na o kala le ka fai ko fulele i le mere ma fa so ko ia nga fi ma li la le mere mo ko mo mai Manatua le nga ma mention ko me ko fo i le nga le nga ka penga le tua ko ngati for the foundation of the world hallelujah ai le mea le kau kala mai le foi upure a kasi vai na le mea pasa o kau mau mo ben ben vai le si mea le mo kau mai le fio mo ia le tu o le fa mai nga fili o ko mai nga fe mai nga mua si pasa si ko vai kau mai per foi po lima le o ke mo fa no lo mo ko o fa mo ia foi le nga ngore tu lo Lili. Ua na tō fia i tātou o na mua, ina ia vea matama mana o no Yesu Keriso. E tusa ma le pule tu noa alona fina ngalo. Al feu koe whana ia i le whaapei o na ia fili mai i tātou o na uia. A o le i whaavaina le larolangi. Ina ia pa ia i tātou ma ia le matau le ngaina i o na luma. I le alofa. Ia fai po lima. Wana tō fia i tātou wana mua. O waila i. O waila i ka maa inga lupo le tua. E kolu mele nga ma whasoa kua nga. Le upu mongi ala ukala le whafonga le nga o le tua. O kere iloa mele, o kere iloa. O le whako whanongo o inga o maa o waila baka isa o le tua. Ale waka umai, kasi ne mea. Kasi ne mea. Nga. Nga fili-filia e le tua ka ko mai anga fea, mai anga mua. Ko kiri koi lor kaka le nga fea le pusi le. O le mpo i le anga o le uranga o kaka. Fua la le maule. E ui nga le anga makawa i maa ko le whasawa le ka le sia ke miso. Fua la le maule. O le ara nga fili-filia mai ai. E le kua mai anga mua, ai le whawa inga la rangi ni. I re kaka le mo i a pau. Apa ai? Ia pe fo ka ko. Sa ka ko wala le nga sala ma fai a mi o le nga ummo le o langa ni. Mara ka ko le lo. Nga fili ka ko ele bua ele ai bua ka ko ko o le mangavo ka ko kinga se ko lo sa bo ni fia. Amen. O fera le o ye. Le ala ko ka ko fai ro ka ko o mo ile tu. Ai sia. Le fa mele maule. Ma fili mai aka ko mai anga mua. Ale mo foi la eu pulei. Ai ele fa vai inga la la. Ai kolu me ia ma fa so ko ia. De mense ele pulei ele fa vai inga la la. O le fa o le tama. Ia ole pafi, ma le manguia. Le o saui. O le ar me le fili ai fa ia la la. O nga. Hallelujah. Ni ia le tu, vai la ia.
faila o le waka ko o mai le tu ka ko le wa mo ki mo ka ko le lo fifili o le ala ka ko me ia ka ko ku mau ela pe o la awa era be fa la ma ko lo I fas fai kau ko filifilia mai le pua mai nga moa Paulo ai le ise Paulo ele ise la lo rangi just the same as us ka ko ola mai ai le olanga makanga ma le olanga sala ala ke mi u ka ko I ka ko filifilia le pua le fai la rangi ni ka ke le mga ba ka ko kinga se ko mi so kako fa mau ni seia fai u kako faiwa seia fai u le le kako faiwa nga wala a winga I kako e Yesu basta e se ole ko I so ku I fa so se pe un mali er me ya morning fa mau okay le lor mau le ale ko Pablo ngi le so mi ele tua yes glory hallelujah ele tua malole asolo sumo ole tau tia le ma le fofonia le ole tua enate fa lia me lilo lona fina ngalo mole au peli mole au fa to uma mole au ke wisia no mo lana fa nau ele tua ni mole glory hallelujah ai le fa veina le tua le fofoanga ma le nilo la na ia tape na ina le fa o le tama le toto o tama I mamoi ea e toi fa o la me I tato dan sila fia le tu o le ua o sauia kala e tara ko ma mai le kasi o vai kolu o agi o le ua ni la ia le la mai fa le anga le territory nga tuku I tamata e nga ke pu lea I le amutanga tapena lo ele tu fa tanga le ni utino tangata mai le fa o la tanga mo tato o ke wiso sau ke wiso toi fa mo tu me sau ke wiso toi au mai le mamalu ni tamata le fa mangaku mai ara puskolo mo le fa mangaku mai ara puskolo oi ko fiku mai ba amen si oi sa nga filifilia tato ona o ke wiso ele I wala wina fua I tato na filifilia I tato ona o ke wiso moni e upol pesale au na le tua tato la filifilia amen tutu lai maia ka ko wo mo boli fe au no es ka ko wo fola le tala lei to ringa lo lang e a maka kuifi a maka me lo to I fali mata me tono lo mu ko e kalesia me ke fenga luenga ai so se me ai ke alu ai o lo wala ke fa ka mo limang hallelujah amen ya la fe me fa po fitu o ia fo I o tato mau ai le tongi ola I lona toto auni ngale e toto tama I mamoi hallelujah le toto le anta pena I le toila mtanga I le fa vaina lo lang le toto ya e na te sau nia le tongi ola mo tato e na te sau nia le fa mamaina o tangata e na te sau nia le fa pa ia ino I tato mai la ia o le fa manga lo ino ang sala e tu sa mal o lo fa ula I lo na lufa tu no wa ia fa po tele mai ai I tato I le poto uma a to ma le fa au tauta ina ua fai loa mai a te I tatou le mea lilo sailona fina nganu e tusa malana lava pule tunoa na ia tu ai lona lava fina nganu ina ia ana fa popoina ya ke riso I le sauninga I le fa atoanga o tausanga o I latou lava o I le langi a toa mai latou o I le lalolangi o ia lava o matou mau ai le tofi o I mātou na tō fia na mua e tusa ma le fina ngalo le o matuanga lue I mea umalawa e tusa ma le pule alona fina ngalo e na ia vea I mātou maala e vi ia ai lona mamalu
o I mātou o ena mua I wha moe ia ke riso. Amen. E iai foi o tau ia te ia, ina ua o tau wha longo I le upu o le mea moni si. Glory, hallelujah. Nei lawa se isi mea e tātou te maua I le saolotonga moni. Ua na o le upu o le atua. Le alofa tu noa le o le atua li utino tangata mai o lana upu. Pei ona whetalaia mai e la apostolo Ioane e walu whai upa tolu suma tasi ma tolu suma lua. E loe o tau le mea moni e tu sa loto foi o tau e le upu moni. Ia le li. Amen. Mei la ia, e iai fo ia te o tau ia te ia, ina o tau whaalongo longo I le upu moni. O le tala le lei lea o lo o tau ola tanga, o tau whaatua tua ia te ia. Amen. O na wha mau whailonga ina I leo o tau e lea nganga pa ia. Manatua le sa tatou talano ina fo I le ngomol ke nese a. When God says, let us make man. O ai le pita lai ai le atua. O le ainga atua. Lono winga. Tamale alo mariana ya. Yesu nga ai le before the foundation of the world. And the Holy Spirit was there before the foundation of the world. O le ala wa umanga filifilia I tato. Wa uma foi ona fa mau fa ilonga ina I tato e. E le anganga pa ia o le atua. O le na fola ina mai. Hallelujah. O le fa maoni o ia o lo tato tofis. E ia iu ina fa o la ina. E ua fa tau ina. Ina ia vi ia ai lona mamanu. Hallelujah. A whaila o tato umo tangata filifilia. Ma tangata na tofia mai ana muala. O vi ia le atua iau mea ai whai. Glory, hallelujah. Amen. O le wha moe leo o iso. O lana I kalesia. Ai le fio mai la ke usa sa ula palpala. O le kalesia. Let's go. Ole tawana fa mai na le kalesia ke uso pe o me kusi ko le Efeso. Ole e kalesia mata mo fi. Pe ole Efeso lima ya ngai. Ale fa mai ole kalesia mata mo fi. O fa mai na le vai ma le upu. Hallelujah. Vai ka we ai va vela o mi pas. O se lo vela o le kalesia. O le kalesia o le mata mo fi. Ele o se kalesia o le fa pe. Ulo mi fi. Pe o le sapi o fa. O le mal. O Efeso lima. Mai ele o le fa foi punga pe su. Asi su. O le kalesia mata mo fi. O le kalesia o fa mama I le vai mai. Amen. Ele esse me fa mai le kalesia. Amen. O le upu. O le aka o le vai o le upu. Ma fenga me fa mau ni o le vai o le upu. Te fa mau ni le fine Samaria o ngale kala o ngale Ione fa. Amen. Nga felo mai Yesu I lungo vai e. O le le kala o le vai. Amen. Water. O le vai o finge o le vai pe o le vai le tonu o fanu ne. O le vai le tau tala Yesu e la fia ave le fafine o le upu. Amen. Wa le se vai ho le fa pe te tulonga ave Yesu finge Samaria. Hallelujah. O lai mini le vai le ia Yesu le fia fe su ia I ma le vai a fine o le upu. Amen. Lan me ngau le tina. Ngaka ngai ngamanga o le vai Yesu pele. Ngamanga o ye. Amen. Ole. Amen. O le fai pelo suma lima ma lo suma leo. Yeah. Efeso lo mta po lima. Yeah. E mai fa pei o ke riso fo yo na lo fa mai le kalesia. Ma fo ina mai e ia te ia e fai mona sui. Ina ia fa pa ia ina ai. Ina ua fa mama ina I le fa ta ele ina I le vai a to ma u. Yeah, o vai dai. Amen. O me ia fa mai le kalesia. Ia le li. O le vai ma le u. O le fia mo pa ia le tu. Hallelujah. Awa kaukala lo fo I kingo fa mai ngar vai si kuro nge fia. Ia le kanga pa kisonga. Amen. Ka kofu vai. Praise God.
ia o le upu e kau kalai o le fia pa ia le tu po o Yesu le nga ave Yesu i finge sa Maria i lumor vai ele le Ioane nga maka upu e fa e siam le ko e so sa le kupasa i le kau fongo fa pi e kuai tele mauru ai se vi ingo le tua ka mangui e tino ke iso praise God mara fa tu le tu la amen fa ko suma lima o o fa along longo i lo o tau fa tu i le li o Yesu mo lo o tau lo fa la pa ia o malava o le melea o te le mapu ai le fa tai ono o tau o tau ta ua o tau ia te talo ina ia fo ayatu ia te o tau e le atua lo tātou li o Yesu Keriso o le tama e ona le mamalu le amanga e ona le poto ma le whaalinga ina ia o tau le lei o ia amen ia whapula ina mata o tau loto ina ia o tau i loa le winga o le wha moi moi ua i lona wala au mai ma le winga o le wha whaula inga mea le lei o i lana to finga ua si mo le au pa ia ma le winga o le sisi ese lona mana ua ia i tātou o e whātua e tusa ma le ngā luenga a lona mana te lava tātou whamatanga ia o le whamalosi le ale apostolo Paulo le Galesia pei ona tātou whasoa ma tātou talatala nua o le manguia leo le Galesia amen this is the blessings of the church I say lea wa mai a ko le loko le apostolo ma vai fe me kala school okay kau ka ua o ko ia ka amen o le wha moe a ko le inga ina ia i loa ke riso ia te o tau i leo langa wha ke risi anu amen i eleli glory hallelujah mai o le mea leo ke le mapo i whaafitai ono o tau i whapenga uma lava le whaiwa fola o le tala lei o o tau ngapatia ai le ainga o le tua le tino ke riso le whanau o le li o ai le o mapu ke mingi le whautua mo tātou te mingi o Yesu Keriso le anga o ia le anga mafua inga na tō fia i tātou anga mua o ia na mafua ai ona wala wina i tātou e le atua glory hallelujah kako whamara rosi awa ki kako whawai vai ai kako ke maulu i ko kongo o whainga kā ma puapua ngā o le kako sawalinga ma kako whōlaunga le wai e ke mingi amen ele to e whaingo fie e ke mingi o kako i apa ele o koe whaingo fie e kako ke maulu ai ko kongo i le wa ai i le tini a lai whaalafi tātou e le toi lalo o le paolo ona amen ai sea le anga o le keimi e ke ngofo ai mo tātou no nofo i le mea lilu e malu ai malu i tātou umai lea i le paolo a hao le atua glory hallelujah kako whamaru los e leo se teimi tu e whawai vai kai pe ar me whare ma pasoa tu hallelujah e koe last minute ai whawai vai loris e pe keep up loris whamarusi e pe o kiki ale lope ke koe give up ngai ale lope koe ruai kula ke le lo ke le lorisi i kula o le lima mingu ke le luma aku ale o e give up le ke mi so o le nga koanga le aposkolo le whamarusi mai le apa ia amen o le karisia le mai hallelujah e leo mai i Efeso voi era ka fao solo shopping center ele a mai sa or kusi con le karisia ele e fa marosi ele karisia ele o mai a kusi a vele la o shopping center amen o se si mea le a mai sa o ele o pa ia le mai sa o le karisia o le a mane o kusi a mo ka como le karisia ke wis é o que esse ano para o faco como tino que isso para o que esse ano o recurso de mocaco
o se kusi nga mai mo ka vo ia le ko kongo le karesia ke iso ele ko kongo le pa ia ele kongo le o pele o le amai sa o ar kusi le pemela makanga o fa o la inga ala pa ia oi o kako le ala maku o ko sini i mea umai e lau fa malo si mea apo skolo le i le karesia e manga kua e le kua o le kari manga kua le tua va mormore au pele e kako manga kua le tua pe o mea ia le kam fai e apo skolo le va ili mamai mea uma Aleluia awa e se si kua e se kusi e lua Efeso ai pau ale umalo le ko la longa lo Efeso leo la apostolo awale kus vai le ka u ke le ko i le ka le si Efeso kusi le la apostolo aga lo fai ka u ko sole yo ma ko isa sa u mo mai le ko la apostolo le ka le si Efeso amen le ala ka ofia e karesia o Efeso e kusingi ma ola I me ia le whamangaku mai la apostolo mo le karesia awangi ko e o ese ai ia ma me ia kai pe o me ia hule me o le vai desi me va pe I whawhika ulia hoi kongo le ai e nganu e whakasi amen ia le ranga mo le fialo lofa o so angi le si a o le vai mau la lo le si nga lulu e fakasi ia ku mau ia le ranga o ke riso ko kongo le karesi aleluia se me ko so pasa vai le foi pui mo ka e ele li ole aone ngalo ia te oi le atua le ale wingo tala le nga pa ia le nga ia le nga fa mau fa no mai nai tato amen e me ale tala le apostolo o le atua a fai ke manga kua le atua e nga ke foa ia tu ia te auto le nganga o le poto ma le faalinga vai le amen ia le li o le poko ma le nganga faalinga ma fu Malaysia o mo le nganga pa ia le o ka mo fa mau amen pa mau fa I longa ko so wa sio le nganga pa ia le tu me I ko mo le karesi wow o le nganga foi le tu na te le fe me tato tusi e na te fa populaina mata o tato o nganga amen mata o to loto ina ia o to I loa le winga o le fa moe o I lona wala au mai ma le winga o le faula I ngā mea le lei o I lona to finga o silisili mo le au pa ia e se le tā ua o le mea lea ma toa I tā ua o le mea lea le tinu ia e kou kei loa le lei ai o ia kei loa mea foi le sa tatou so onga whaia se mea ai sea langa e le whaia le mahalosi ka konga luenga e le whaia e so tatou wata mai le tatou o nanga le tatou ngā luenga o le whaolatanga ka ko ke whaia ina ua tatou I loa le lei o ia o ka ko depend lo le lea elea amene le ngā ele mea lofa le ngā umai yes a le se nganga pa ia como le karesia mbala pa ia la meu e nga ko nga e karesia o le karesia make le kurongi le past ko so ole ki le karesia ole nga pa ia amen le la se nganga pa ia como ole se karesia ia ia ele ke lo ngofia e la fa longo mea ola mea make we need the Holy Spirit hallelujah in the church. Hallelujah. Amen. Awangi ka puso o ngao. Ai tatou te le whaamulango le ngana pa I o le tua. Amen.
tātou te maua ile le poto male whaalinga. Pea o te mi tātou te Manatua ile tu. Whaumata. Mai lei whai pa losu fulanga la losu matonu. Na ia matuanga lue ai a ke riso ina ua toi whaatuina mai o ia na ie woti. Ma whaanofo ia te ia lo nei tūtau matau I mea ulilangi. E sili lava ia li sili umalava mawhaipule, ma e ua malosi malii. Ma ingoa umalava e tā ua ile ngata I leo langa nei ai o fo I le atali. Wa ia tu fo I mea umalava I lalo ona vai, ma tu ina atu o ia e whai maulu o mea umalava mo le kalesia, o lona tino lea, o le tumu, o le na te whaatumuina mea umalava I mea uma. Glory, hallelujah. O I le tala noa I le tangata o Yesu ke riso. Amen. Hallelujah. Le ulu o le kalesia. Le tumu o le kalesia. Ina ia tali tonu ia I tātou whātua ia I tātou leo ke risiano. Ma ia matua I mausa li lo tātou tali tonunga ato toa I tangata lea. O whenga ua ie? Leo oi I le tūtau matau o le tamā o le langi. Hallelujah. E la se nga kako Ia le tua. kako ngā lulu e a male oli. Ngai whaifo au Yesu I lon tamā. Se o watali ila. O lai tū mo tātou. O lai whautua mo le kalesia. Ina ia awane ia. Awane I tau leanga ina le kalesia ke miso. E pele tele la tātou le finangalo le li. Pe iona tātou whaitauina tusa la apostolo le kalesia I Efeso. Ia ele koe se Efeso ala tini. Ule se me. O le wa kako kala moi. Ko la musa le mile. Ia le li. Whamanuia le tua ia te o le nefi afi. Sa bola tunu pele. Le ainga o le tua. Le au pe le. Le au whatua tua. Le au pa ia. Le au pa ia. Le au ke risi anu. Oi. O le whanau filifilia le tua. Tātou whamalolosi. Amen. Ia pupula mata o tātou lotu. Ia I mea o lua a ngai mai o le nei soifuanga, ma le nei savalinga, ma le nei wholaunga o lo tātou wholaunga. Leo koe whaingo whia ngai mai te. Amen. Glory, hallelujah. Ai leo toi umi fosi kai mile koe. Run out. Run out of time. Hallelujah. Christians. Amen. Ia, tu nātu I le sunga e le tinu. Mahale, mai aina o tātou. Pasol nei asu, ia le li. Ia le tua. Ngai ni uke ia. Ngai, wai ne ia pe uku kaupika mai luta ma fofo ia le whaso pasta. O le upunga le pa mai ia whaapupula ina mata o tau loko. Amen. Mai lola ia hoi me kako mawhako kako keusiano ko a koe ngā makai. O makai e o matai e to te sila mai e o mata. O makai e le mini e tukune. Kula ina o mata o tuku. O makai e le kaukala e to o le koe ngā mata. O le mata le tautala mai e ia le whaswhaikau le whaikau koe pasta e ese. Aranga o makai le inungo leu. Le whamai o maka o loko. O lo minga I te hausa le loko whe me kua I makai. E o fwoi le loto ia le loa kako fo whea kongo le loko. O mai isi o I. Ia le loa le whaku lea. E mai isi o I. O le mawhawhau o le loto. Pa o whara mawhawhau I some mystery. O whea I makai ia o le loko. O le lupo I. Le whamai e whapula mata o tō luto. Le whai asi deep fo le wha. Le make sense e kusinga kuspai. O I kapu ke loa e le mata I sau o le tua. Le whai loa mai ala e le kue kukumu a la upuni le. Le upu le o le loto. O le lokoria.
memang kuah ia awali ko ile ngau mariu Yesu le ngau sabani awala ko ia isi awali ko luo ole uso le ngau so aku Yesu fa ngolongo ila kala le fai fa ko Yesu fa mkar mo kile lo mere ko Yesu ngau mariu Yesu le ngau aku ada awala lo po afe no ang folo la wali ma fa fe Yesu la ke moi usala la lo ke karamo la ke le lo Yesu ala popula maka ala popula kola maka I ka ne ala ko sa wali ko maka karamo ko ala popula ko ai la ke le Maria la ke le lo Yesu le maka ia le pomisa ora wali ia warai wala popula maka ia pe maka ia ko sisi no mai maka ke tu rongi fi ora kana o mai Yesu ai fa ko ai lo ai le o ri Yesu ngwa fo merkus pa ia I ngwa inga o fa popula la Yesu ora maka ia maka fa le nganga o maka le loko le ngalai lo Yesu na ka le kamu ko fila reto ma ai I malo ora si menga lo uri mangimo mangimo ro mo Yesu nga mga ko por me ngai eni ko malo lo ko mo le o kale opa I voice ora ko mo ka ko fo Yerusalem ka ur me le mo ai leo wa ai Yesu le wa ai ki mo Yesu ma ko Malaysia o nga wa pupula la maka ia le ka kala mai ia pupula maka pupula maka le loko o ai o le kalesia le Efeso amen so ia fa pena wala ka ko mene le mga ubia inga ia pupula maka o le kalesia sa mo ka ko mari ko le me ka o le kalesia ke tama sa sabo yo va nga pasta holi ole o ko fara mo ko ma ngai ia mare nga pa ia mas ale nga pa ia mangkua oe I fetalinga Yesu wa fiore la ia ko Yerusalem aongi fakarikali nga le mo fofora mai lo pakali dengan dini ko ya dia ngapa ore ngapa ia ore ka ua ore ngapa ia tono le ka sia kis ore ngapa ore le manga e kala ia kala ni ale ai la dia ngapa ia le mana dia le ku fa mai a pekelu ma Paulo ma le au apostolo faelo ma mai mua la le lua e kalesia e kongo Yerusalem le mena rongo winga ore aka mo kako le au pele ma au paia ma le tino ke wiso ma le fa ko kako ke manga o mia la le ma paia inga ia e ake kako le manga le awa ale ai la le nga paia ma le manga le ia kako ia ko ke mai kau ke vai apa le lengo me alufa mole kalesia ke kamare amen ngau mau ran kamare fa ngau lo mole u e kalesia hai vai la le ora o apostolo fai va venga fa malolo mai kuri ke bom se yo me la apostolo mu ese sau mu ese o me a kasi leu alu al fa pui alu a marfa unga le fai mere kusi mere pepa sauri ku fai sau marfa unga le le alu fai kalu wapu ia kolose la ile manga la ile pas pepa le nga mai afiana ka ako kali komu na le le upo le pu langa o le ile manga le upu le lang fa unga ale fai ui o ale kusi fa mai inga ia ka ko mau ale la lu punga I pas o le kumu ia o le fa tu muina I ka ko e vai ku le fa
kumula. E a fio mai a e whakua whaiawa. O lai kia? O lai kia rei? Ai reanga le sau o le wala au i o mai loa. Whai loa i e whakua whaiawa le ua fio mai. Ai pango a kunga whapea ko le king whang. Le ai mo se meo i kongu. Au whelenga i ka ngaka i a kaupou i ko se fumiseki kongo o le karesia. O le aka o le karesia. Mai. E ei ka ngaka popoko o le kongo o le karesia. O lai e la ko la mepa. A lai mana ko whangkukumu. O isi ka ngaka le kongo o le karesia. Ia e vai se kulo. E le se upo ma o le pusa o le i o ka ngaka whanea. E ngā o lako mori. Ia mana ko empty poto. E leo le kai mingi ko whakumu e alo whang. Aleluia. E kusa ma le upu le whahi i ua i e le kusi. Ia, e whakukumu kako. Ma ngai e sa o le wala ua lai kumua. Lai ola le mori ko kumu ma le whang. Overflow. Eo, ai le anga le wala mai au mai leo whawhiroa. Leo wafio mai whakua whaiapa. Sorry. Ai kama kumua e whako i lalo whango i kua empty. Olea aka whakumuinga i lea ngā whaia. Amen. O rau soi fua ma so ma ua hoi. Ola. Ia ala e ma spea. Ai le anga le sa ua le wala aua e. O vai e kumua po e vai le ola mori whango e sa mo o makasi. Ai koe apa mai kumua e ai paka kui la ki whango kakangi me ki whango le se meo i ko. Ia ai foi mai. Ai la kunga. I o roka. Ke pia paro mora i. Ina o tu i roto i whafo. Le meo i tau whetangi o e ma le li vau ni fo. O ke nei lo ko. Le au pere ma le au ke siano ma tino ke wiso ma le au whako kua. Inge e fia. E leo le upu e le mokako. Samoa, e leo le upu e le mokako. I whaakukumuinga i kako. Se i o e aso le kau ke whakahia. Le anga kau ke le loa. Le kaini ma le aso ma le imuasi. E fio me le atari o ta. E apo le pasta a koe whakohoaku. I e le tua. Amen. Ia, malo le aso fo ni vai mo le aso fa fo i tatu ainga le sai mai i tatu o kalame. Ia, o le o tatu iai le whaiwina o tatu o nanga nei aso. Ia, i mawalunga i le vi inga o le tua. Watu fo i le whamaro ma le whaftai. Ia, i le ngalulua e fo i le neva i aso i le ainga o le tua i so se tiutem, so se whaiva sa whaiva iai. Ia, whaau pea whaamanuianga le tua i atu oe ma tua ainga. Tato whaamalosi, tato ngā lue, ia unua maua le noa mai le lingi. Ia tato te whausia ai, le ekalesia le tua, ia le pōnā, ia ma ia le whapena ona le saunia i le teimi e toe fio mai ai le ulu o le ekalesia. Ia e toe avatu le kalesia ke wiso, lei le o mai o le aso. Ia o tatou ta pena uma a le o le foi, a fai foi o mai le wala au le tua. Ia tatou ta pena msauni, mai le toi salamo i lungo o tunga mau. Aleluia. E le toi salamo i se oli. Amen. O lo ava non nei, o taime nei, o lo waso le nei, o lo season le nei. Ea, e te tū lai ai. Whai le whina ngano le tua. Mata mai tono lo wainga. Au ke popole se me ke le. Tā pena lau whanau, tā pena lau tō lua ma lo wainga. Nā lea, ona e apa atu le i whafo. Whaola se nganga. Ia wale ngā duenga o wala wina, ma filifili ai tātou e le tua. Ia, le lava foi upu, e le lava foi ngangana. A leo aisa matou whaftai, ia o se matou whamalofo. Ia, i lau tau foi whaiva, e le whai ngofie, nofu talo, nofu tapo mai.
ia wale au nanga ile li malona malo pa taitele lava ia le tatalo mai ma Manatua mai foi ia ele ngata le nei au nanga ia o se au nanga fa ke siano o fa penao na fa leo ile finangalo le tua ile i tulangi ma le tulangi ia o ame uma tatou te whaia ia maua ile vi inga o lo tatou tua ia au te iloa le whaiwina na o tatou polkalame ni wa ingo le fiafi ia o le whaiunga i fo leo o tatou au nanga neva yaso ia e pei ona iai ia i yaso mafua yaso Riley ia a lesto na ia malesa ia e malolo ai tatou nanga ia o lo iai lava nisi o polkalame whatatia ia o lufa penao na whaongato i whaitaini ia ai mea te nei ia ma le tamai a le tino ia o le anganga na whataitele lava ia i le whauna ina whi o lo taimi e langona lava le whangai tia ma le oli le li ia i le baba ai atu fo i lo utou sangi fia mai e le o tangata ia o lo fia mafuta i le atua ma fia whalongolongo le upo le atua ia e whai lea mataulanga whai mavi ingo le li mea uma tātou te whai whai fo i ngai ke awa mua ngai kau super se platform e fola i le upo le atua ia su mai o tātou waka e whautele ia ele o se lotu ele o se kalesia po se talitonunga ia i o tatou apatu i se nganga mai o tatou whaola mai se nganga ia mo le malo le li tatou ngā luenga ia e tatou te ngā lue whatas ia walawa le vi inga o le tua ia la foi se whale tonu o se au nanga o le tau i lau sila o se upu foi o se tala ia ua le lomo le lau whaafonga Samoa ia matua atu ina le ise atoa le ise atamai ia le nau ta inga ia o atu le fina ngalo le toa i o to loto ma o to fina ngalo ia na tia foi i le tafuka o sa tau o Yesu ia se wha le tonu foi o nanga ia e mana mia lava lau te talo mau lava leo o le Efeso ani o lo ngani atoi le au nanga ia Manatua le au nanga i lau te talo glory le mai le li ia i fofanga foi turn leva yaso ia whamangia foi le tua i ia i la tau foi o fia ngai mga luenga i le weekend ia ma se foi o tapena ina o sauningo le malo le tua o se fata fai taulanga ia whapenao na ile anga leo le tua sunga fi ngai nga mau auna le tua ia walta penanga o le savali o le tala lei ia e whapenao na whaolai nai se nganga ia le mwhaitu ole no tua tu pea le no nei ia whai o manuia lo loto le upo le tua nia fiafi ia whai foi ue la ngona la vai oe ia o loa fiafi nei o lo taimil nei toi wha fau e lo mafutanga ke riso e te talia ai le ke riso lea na filifilia i tātou le ua maua le wanoa le a whai le talo le whaatanga talo le whaamalo longa ma te talo whaamuia mo tātou ia o wale tātou o nanga i le li ia le atu inatu i le tamai le tinu ko se si me fia sauno ai ia ele i whaiwina tātou polkalame i le talo ia ono Yesu amen ia via le tua pasta e tonu ia rito esi si me to fia talai e paua le so tau o tu foi se manatu nei ia masalo le pakata mai i tātou polkalame tātou talai ia le uman sauna atu sunga ia pasta mai ia o le avanoa nei le tua e alu amen le anga i le toe maua le avanoa le lope tātou te aulianga e pokai au po sisias it's a mystery for all of us
whanolongo mai whamaria le tua I lo loko ka tia talia ia Yesu le whiawhine a vea marina whaola I lo soifo e te whiatalia foi e le upo le tua po le whionga le tua ia si ane e lo lima I whatutua aua ke ma aua e ke ma e si e po lima I le si e tua foi lo loto I le whatutua le lo whai e tua le tala popo le mo le whaotanga mo oe nai te mai mua mai ia mai sila sila mai hoi le fia whai o te mua ni wai whalongo oi le upo le tua wai fia tali ia le upo le tua ia nei whatetai mai le talo le au whai atua si talo popo le whaotanga mai e hoi a hoi e wisi si mai mua mai e o lo fia maua ia le whamalolonga mai le tua wai a foi talo o le whamalolonga le ia o le tato malolo e le alo ia o le atatu talo lo mātou ta mā o le rangi ia pa ia o lo suafa ia o mai o lo malo ia whai o lo whiangalo I le lalo rangi e pei o le whai e ta mā whaktai mo la upu leo o whalongo I le whiawhi nei ta mai la upu ua o I loa o aku o le tangata sana ta mā o whalongo I la upu ua o talitonu ia ta ma na e maliu I lunga o le satau ina ia saoloto au tangata sawa ta ma o ave la upu o talia lo fitalai mai le afiafi nei ta ma o ia vi ia oe lo ua lii ma lo ua tua I le afiafi nei ona o le taulanga na e saulia mo au tangata anganga pa ia fio maia ia wha manatu mai a te au la utau ki nonga I le afiafi nei tama ina ia o tū mawai se ia o I le aso na e fola mai ai o le aso o le sitianga o lau e kālesia tama o te fia iai nā I le e kālesia mata mo fie e lau fio o tama o ia vi ia oe le afiafi whaaftai mo lau upu o talia o salamo o loa o au o tangata sala whaafetai Yesu I lo maliu ma lo tanumia ma lo tue tu manu ma lo mai le tunga mau ma le oti o le wha moe siri lea mo au la mato tua ta mao si ai o ma lima le fiafi nei ma la ona o mata talo le wha tua la mato tua e iai nisi o lo si o mato o atunu o lo wha tautoria I maota ngase le ngato tutonu nei atunu sa moa whapea tulu na umore nei ai maise nei o mātou wa inga tutonu o maota malawa o lo whaata oto lia ai o na o le mai o le tino o le mātou atua ta mātou te talitonu ma whaatua tua e le fua la upu pai atu iai la upu pai atu iai la whamalolonga I le o e lava na whetalai o oe o whalava ua maloloa I mātou ta mātou te talitonu I lau whamalolo nuu maise o lau e kālesia le au pa ia le tino keriso I le nei fiafi ma le au whaatua uma lo mātou atua ta o māta talo o whamanuia ia pasta mai ki le wharitua maise o le no whaalo o nei au nanga mata mo fie lo mātou atua ta ia e whamanuia I lau o na whaalua lo nganga ia te ia ina ia whaatuputele lona malama mai lau fio a wale nei au nanga ina ia so tulu inga umo le nei la rangi o lo whapena o na awhi fio ai ma no nofo ai ia nei o mātou tangata ro mātou atua ia o atu ia nei au nanga ia o atu ia la upu ina o mātou tangata ia saunia ai I mātou mole aso leo mātou whate titari atu ia ta mawha mania I le sunga e whawhiangai o matutua maise pa ia nei e kālesia o no nei maota mātou o fie ua ta tala o na whaitutoa whaatanga fo I mātou te uku whale mai ai mātou te whaatino ai ni nei au o nanga ta
whamanuia lau o ono marwhaitua whapea nei e kātisia o mātua. Ta ma talo whamanuia fōi. Nia le tino keriso. Tonu inga umo le nei larurangi. Tonu le tunu whapesi o mātua tunu o Samoa. Lau au whainga ruenga pa ia mō rātou wharitua. Maise o le kāresia keriso Yesu. Ia iai o lau whamanuianga. Ine nei e fiafia mesi foi o paanga le nei ala leo tama o tama matina o uso tua fafine e mesi o alo fana o tarabo ia iai lau whamanianga tama e nei fiafia se upu ma se tala o mata tala iai o le tusa ma lau whafoma le ma alo mai ma o mata talo ma wala au atu e nei ine nei e fiafi lo mato ia mavi ia peo lau fio e whamau. Hallelujah. Ona roi mo Yesu. Amen. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Yeah. To God be the glory forever and ever. Amen. Lord, Goya. Soy fumayai ile fale o matanga moleleta woloa ilo wala faile la ngianga sa Ole fala tana leo mawai selelenga malo atua Sase tai Yesue ilo kulelea utato tetele ilo wala fale awa usapai aine Yesue,